Mokokchung district under te Changki aro osor te thakia bosti khan Friday te protest kurishe. Mariani aro Mokokchung rasta bishi bia hoi kena thakia nimite bosti bishi laga council members aro public khan Longtho pra New Camp tak rally jaishe. 15 saal nishina pra etu rasta tu nasai kena bia para hi chari kena thakia jani paishe. Protest kuria khan pra legislators, contractors aro state sorkar ke 15 din di kena ase rasta repair kuribole. Tai khan kuishe etu bitor te repair nakurile rasta bon kuri dibole janai dishe. Reporter Deep Saikia logote ground report ekta sabo. Summer ahise kole Nagaland te sob pora dangor threat aha tu Nagaland laga public karne rasta ase. Aru Hornbill TV te mokhan rasta dekhai dekhai kene khotom nohobo, rasta tu ketia bi bhal nohobo. Aru aji moi one and only lifeline Mariani pora Mokokchung jua aru near about besibhag district yat ase, five district tu usor usor te ase mokhan kobo pare. Ektai lifeline ase, National Highway 702. Itu tu ene ekta tagline ase, National Highway 702. First moi camera te dekhabole kobo, shuru hoise fishery khan. Aru itu fishery khan tu Lungthu thana usor te itu army camp ase, ifale sawmill khan ase. Aru itu laga development aji sal sal pora manu eneka fishery, pani kheti, yate sobji lagaile bi hoi jabo laga nisina ekta condition te rakhi ase. Aru aji itu laga against te Changki aru eneka besibhag jaga bosti yate jama kori ase. Chairman khan thakibo, gaonbura khan thakibo, manu kiman tolerate kori ase itu lifeline Mariani Mokokchung jua laga. Yate apuni khan ene bhabana koribi, itu tu sob pora chutu gat ase. Yate tu competition hobo nisina bi dangor dangor gat aru agete ase. Gari khan ahi kene driver pora ekbar bhabibole ulai, agete accelerator dababo ne nadababo. Eneka laga condition te ase itu. Ekta emergency ambulance ahise kole tai laga tyre bi khuli kene jai ja laga status ase. To itu condition kiman din tolerate koribo? Development, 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 but equal to zero. Ketia bi development nahibo nisina manu khan tu etia poreshan hoi ase. Aru itu laga kahani aji itu ki karne protest ulabo Hornbill TV te apuni khan A to Z dekhabo. Manu khan yate pura rally jabo, upor te bi manu jama kori kene ase. Aru rasta kiman pathetic condition ase, Hornbill TV la viewers khan thabi. Moi logote etia chairman sir ase, tai pura aji din laga objective hudibo. To sir, sal sal pura pathetic condition. Guru gahori bi thaka olop bhal jaga pura thake. Manu rakhibole tu Government of Nagaland pura kile eneka condition? Apuni khan bi keneka opinion? Acha, thank you very much. Aji media khan ahi kena eneka protest te bhag loa do ami khan bishi thanks janai di ase. Etu asol do ami khan New Camp aro Lungthu etu majot te 3-4 sal hoise. New Camp tak to ene bhale ase kobo hoile. Hoile ephale to kuribo na nokuribo eko najani kena aji tak ahi ase. To hutai din etu rasta te tinta charta truck to phasi jai. Aro JCB duita tinta hire kuri kena etu ami khan ulai di thake enika koi ase. Etu tu daily laga kam ase. Daily laga kam. To ami khan etu karone enikai hoile nohobo. Etu panchta district lifeline ase. Aro yate etu bona nai koile ami khan kinika ki public khan thakibo? Hoile bi ami khan ene etu neighboring villagers khan ahi kena etu aji protest to shuru kuri ase. Sir, aji laga din laga kotha nohoi. New Camp upor phale tu aru Old Chungtia phale tu maintenance kora dekha jai. But etu New Camp pora etu Lungthu tak kiba ekta family te duita ama hua nisina nasa bhi ekta la kotha hoise. To ki karne eneka hoi ase? National Highway 702 yate maintenance nahe na, government la fund nahe na, contractor khan khushi pora kore na, na tai khan koribole mon nai, hisab nokore? Ami khan etu Mokokchung aro Mariani laga majot te roadside villagers khan forum ekta ase. Tate bi last year May tak to motorable kori kena etu rasta to bunai dibo enika contractor logot bi kotha to thakise de puila. Hoile bi etia tak Changki area phale to, ephale to Lungthu tak to chuai chua nai de. To olop kori kena junction para olop New Camp phale 2 kilometer nishina etu kono rokom bunai kena etu bi bhangi ase etia. Apuni khan taike koile tai khan aji tak response ekbar bi dise ne dia nai? Kuribo to koi. Hoile bi kam hi nai. To enika kori kena ahi ase etia tak. To ini highway logot kotha kori kena sahab khan logot bi korisile, etu bi tai khan bi etu tai khan para chari dise koi. Aro NHIDCL para sai ase koi. Hoile bi tai khan bi etia bosti te bi engineer khan Changki te bi etu bhara ghor loi kena bohi thakise. Tai khan bi jai jaise. Kam thik nohoa para. Enika kuri kena etia tak jai ase. To ami khan etia appeal kuribole mon thaka toh asol toh administration. Ki ki department toh bishi toh thakibo, PWD nohoile National Highway. Hoile bi administration para ekta upai ekta kuri dile, etu bishi khushi pabo public karone. Aro panchta district karone. Etu ekta appeal kuri ase. Manu khan suffer kura tu extreme level te ase. Etia sabi ekta gari apuni khan dikhi ase camera laga screen te. Eneka notun gari ani kene Kawari te jabole bishi din nalage. Aro Tata yate aha tu manu laga ghor te ration dal pohoncha tu na, Tata driver tu jan tu yate buki kene ahe. Itu laga condition ase. Aro Longkimar sir, moi apuni khan ke kobo, New Camp phale apuni khan banai, keneka kore apuni khan NHIDCL para ki contract te ase, but itu jaga ke kile bar bar neglect kore, itu tu apuni public laga dukh sabole etia time pohonchise. Manu extreme level te tolerate kori ase. Kiman din eneka tolerate koribo? Sob nijor manu khane, apuni khan laga manu khane ase. To ami khan laga request ase concern authority khan ke, apuni khan laga hat te power ase, supreme power, maintenance hobi, playable condition hobi, eneka ekta bhal kuri dile at least itu largest Naga public karne bhal hobo. National Highway pora ki laga condition te, ki laga status te ase, itu tu mokhan kobo napare, but manu khan laga suffer kura tu mokhan dikhi pai ase. Itu jaga te ki condition te manu suffer kuri ase, daily Nagaland te frequently bera manu khan janibo. Yate gari malik tak bi ek round gari cholai kene ek hopta garage te rakhibo lage. Aru sir pora kowa nisna JCB pora, JCB tu anytime tel hali kene ready thake, ketia gari phasibo ulabo. Itu ase Morani Mokokchung laga daily ekta picture. To aji jitu karne Nagaland la public, neighboring village public khan yate jama korise aru administration ke etue kobole bisarise, tolerate tu etia extreme level te hoi ase aru enekai jodi hoi thake, development, development, North East ke growth engine koi apuni khan, North East tu engine ase koi growth, kintu growth tu eneka zero ase. Eneka zero thakile Naga manu kiman din tolerate koribo, etu bi hisab nai. To aji Hornbill TV la ground report te apuni khan A to Z dekhibole pabo, keneka Morani Mokokchung road te pani kheti hoi ase, fishery hoi ase, tate etia contract basis te bi mas palibole tu manu khan tender bi dibole nisina laga kotha ulai ase. Aru upcoming days te mokhan aji full rally dekhabo, keneka manu khan tolerate kori kene suffer kori ase. Etia mokhan logote Lungthu laga local public ase, to sir ke moi request koribo, Lungthu laga public yate ahi kene jama hoi kene ase. To eneka condition aji ekta Nagaland te kobole tu rastai nai, mukh te bi word nai. Guru gahori bi yate laga bhal jaga pora thake, mokhan to manu eneka condition te thaki ase, ki kobo? Etu eneka ase, ama khan, etu khali etu bare nohoi kena hodai sale eneka ase ama khan. Etu sabi, etu amar Lungthu laga jaga ase. Yate amar Lungthu area to yate para minister ghor tak 1 kilometer ase. Hoile bi rasta to enekai thake. Aru ama khan laga dukh to ki ase koile, aru actually, ki koi, yate time time te road block hoi jai. Aru manu bi birabo napare. Aru student khan, bacha khan school jabole bi ketiaba to road block para jabo napare. Aru school to time late hoi jai. Etu para ama khan appeal kuri ase ki para tak jaldi etu rasta to banai dibi koi kena ama khan, ena ama khan Lungthu laga member khan, eta union khan para bi government logote appeal kuri ase. Itu cause tu ki bhabe? Opor te banai, iphale tu chari diye. Kile eneka hoy? Ki karne hoy? Etu tu kobo napare. Hoile bi government laga galti ase na contractor laga galti ase, ama khan kobo napare. Hoile bi para tak etu sob etu khali amar Mokokchung district laga nohoi kena yate charta panchta district laga rasta ase. Yate olop jai kena yate para, ki koi, BRO para loise. Aru ephale yate para 500 meter jai kena tate boundary ase. To yate para to ama khan to Mokokchung tak ekebare nasai. Etu para para tak etu khali amar karone nohoi, khali etu panch choi district karone etu rasta to main road ase etu. Etu para para tak government para etu jaldi jaldi sai dibole ama khan kiman din time di kena ase, iman time tak to etu kam to khatam hoi jabole ama khan anurudh kuri ase. Thik ase. Thank you. Etia Hornbill TV present ase Mangkulumba junction te, aru Mariani aru Mokokchung laga one and only lifeline ase etu rasta, National Highway 702. Etia moi la piche te apuni khan ekta screen te television screen te dikhi thaka tu Mangkuluba Junction laga rasta ase. Aji olop sunshine ase, etu pura kunu rokom apuni khan etu rasta ase koi kene dikhi ase. But jetia pani thake na, etu nodi aru fishery eku ki ase etu apuni bi detect kuribo naparibo. Etu Mangkuluba Junction ase, right phale moi camera person ke ekta busy hub ase, market hub ase. Yate besi bhag raw materials, veneer khan hobi, koila khan laga eneka besi bhag depot ase. Etu jaga ekta market hub hole bi market hub aru market area, town area etu tu moikhan kobole napare. Etu still development jai ase. To moi logote yate executive khan ase, moi camera person ke moi phale move kuribole kobo. To sir, aji Mangkulumba Junction te moikhan jani pa hisab te etu rasta, etu jaga te pani girise kole khali nao cholibole he baki thake, baki tu manu cholibo napare. Kineka face kori ase, kiman problem te ase? Etu very, very thanks. To aji apuni khan eneka ahi kena time dibo karne bishi thanks kori ase moi khan public khan. To etia aji thok dia pura he olop sosta ase, hoile bi kiman dukh paise manu khan. Aru etu main junction ase, aru pani kheti area ase, to public khan bishi dukh pai. Aru gari tu ketiaba tu 3 din, 4 din bi rukhi jai. To phasi jai. To etu pura bhara tak ekdam concern department pura etu sai dibole mon ase. Etu public tu kiman dukh ase, etu muk pura kobo nware. To bishi jaga pura kuntu kuntu jaga connect hoi ase, ephale kiman ta jaga connect ase? Etu Mangkulumba aru etu milai kene. Etu junction tu Mangkulumba jabo aru Japukong range pura jabo yat pura. Aru etu pani kheti center ase, aru Changki pura ahibo, Mokokchung side, aru Morani side eneka junction ase, main junction ase etu. To besi bhag time te moikhan dekhe Old Chungtia New Camp etu phale tu rasta tu bhal pura maintain kore, but New Camp pura Lungthu tak ekdom pathetic condition te rakhi diye. Etu laga behind the scene ki bhabana hoy aru kile aji tak etu eneka neglect hoi ase bhabe? Sir, etu moi khan bi bhabi ase, etu tai khan ki program ase moi khan najane. To kile ekta portion tu etu neglect kure, etu moi khan bhabi ase. To bara tak ephale bi sai dibi. To uphale bira bi manu ase, ephale bira bi manu ase. To moi khan ekla karne koa nohoi, hoile bi etu panchta district laga helpline ase. To Mokokchung laga district public manu laga he nohoi. Aro Changki Valley laga manu laga he nohoi. Hoile bi etu panchta district laga helpline ase. To bara tak ekdam joldi sai dibole moi khan bishi request kori ase. Aru etia Hornbill TV present ase National Highway 2072 laga sob pora dangor fishery. Moi etu karne fishery kobo, camera person ke etu fishery laga size tu dekhai dibo. Manu khan bhabibo etu Deep Saikia Hornbill TV reporter pora etu kile fishery koi ase. Etu fishery ase na ki ase, Hornbill TV la viewers khan sabi. Etu condition te etia National Highway 702, National Highway tag line lagi kene ase, hoile bi eneka fishery hoi ase. Aru moi logote chairman ase, main moikhan etia kuntu highway majote ase. To manu khan bi yate adha theng ponchibole hoise, gari khan la ki condition hoise apuni nijor bhabibi. Sir, etia moikhan kobole pare ekta fishery te ponchi kene ase. Kiman din pora eneka tolerate kori ase aru actually ki hoi ase etu rasta logote, opor te banai niche te eneka, aru etu la condition kile ponchibole dise? Etu ami khan bi bhabana thaka nai, hoile bi kile mane bunabo enika ami khan bishi hope thakise. Hoile bi ahi ahi kena toh etia enika hoi jaise. Etia Nagaland laga te, Nagaland te Morani Mokokchung laga road te sobse bia halat jaga toh etu ase. Toh ami ene Sir Himanta Biswa Sarma logot, tai toh NEDA te chairman ase, tai logot request kuri ase. Assam te hoile rasta toh chutu mutu hoile bi eman bhal para banai kena ami khan ene bira time te sai ase. Hoile bi Nagaland te enika halat thaka toh ekdam ami khan mon para bi nojore. Toh morom para apuni ene apunar North East te dangor wala ase, etu karne morom para apunar logot request kuri ase, etu olop sai dibi de koi kena ami khan etu kotha koi ase de. Aru jana hisab te etu tu rasta tu pohila NHIDCL, National Highway nulua age te Central logote thaka time te BRO khan pora maintenance kori thakise. Jetia state government te etu ahise, Itu pisote itu rasta laga eneka condition ponchise. To pohila central pora sai thaka time te besi bhag jaga te maintenance bi thik thakise. NHIDCL pora etia kunuba contractor ke contract di kena ase koise. State government logote aha pisote he eneka hoise. Itu laga upor te bi apni ki kobo? Sob state te ahise, bhal hobo, sob para bhal para banabo, enika bhabana ami khan korise. Hoile bi sai kena ahisile, ketia NHIDCL para take up kori kena etu kam tu kori kena jai ase. Etue nohoi kena ami huna tu dusra district te bi, Nagaland te. To kam tu success nohoi, success nohoi, enika kori kena chari dia laga. Manu para loi lua laga. Aru dusra contractor logot dia laga, enika huni ase. To kile etu enika hoi? Central ase asol tu, kile enika hoi? Poisa tu nahe nohoi, poisa tu iman crore crore ahe, hoile kam hi nai. To etu tu ami khan public para bi bishi mon bia pai ase. To etu karone ami khan ene higher authority logot request kuri ase, joldi etu rasta tu maintain kuri kena ene public khan tok nokori kena bera bole etu ekta request kuri ase. Aru koa nisina etia condition tu kobole speech nai. Itu moi aji itu ground pora central te thaka sir khan ke bi, minister khan ke bi ekta request koribole mon ja tu, Nagaland te development itu level te etia stuck hoi ase. Jaga jaga te etia manu pathetic condition te ase. Mainland India te central te bohi thaka sir khan aji Hornbill TV laga through pora public khan bi aru NEDA laga convener Himanta Biswa Sarma kun Assam laga current CM ase. All over North East te North East Democratic Alliance koa tu tai convener ase. Jitu karne Assam manu, Nagaland manu Assam te jaise koile bi huru rasta te laga development dekhi kene mon te ekta satisfaction pai, bhal pai. But Nagaland laga development other state logote compare koribo jaise koile manu khan laga mukh tu bond hoi jai. To aji itu ground pora central ministry te thaka minister sir khan ke moi ekta request koribo, apuni khan bi North East tu growth engine koi, North East laga manu khan apuni khan growth engine koi, double engine apuni khan banai kene India tu age te loi jabole ase. North East pora apuni khan India tu cholibole laga takot pai koi. But etia manu khan takot tu yate napa hoise. Takot kot napa hoise, yate lifeline rasta nai, development nahe. Central pora ki ahe, state pora ki ahe, aru ground te ki hoi, reality sabi. Moi khan Highway 702 te khara ase koi kene kobole bi etia ekta nathaka laga position te ase. Kele mane yate ekta boat chari dile, ifale dile, itu bi ekta fishery nohole kunuba park nisina hobo. Aru itu National Highway 702 laga full paper opor te keneka ase, ki ase, contractor pora ki status te itu hoi ase, itu ground te verification kori kena reality check koribole time ahise. Manu khan development, development, development koi kene etia alsi bi hoise. Jitu karne aji surrounding villagers khan, neighboring, sabi usor usor area te moi camera person ke dekhabo, common villagers khan hand to mouth family khan yate bisi pabo. Itu yate kiba royal ekta family, royal palace ekta, moikhan ekta dangor usor te shopping mall eneka thaka laga area nohoi. Pani kheti area ase, yate kheti koribo, dhan koribo, crops khan season season te lagabo, aru yate Nagaland te teneka ekta dangor industry bi kobole nai. Main rasta lage manu, rasta ahise kole automatically dusra development khan ahibo koi kene sob manu jane North East te. Aru North East ke double engine koi kene mainland India khan pora bi bar bar koi thake. Etia moi camera person ke dekhabole kobo surrounding moikhan phale bi itu laga radius dekhabole ase koile phita pora jukhile bi nulabole laga nisina. Kele pani girise koile apuni yate laga surface bisari kene pabole nohoi. Gari tu kuntu side pora jabo, wheel tu kote pora jabo. Maruti gari hobi, dusra company gari hobi, ship nisina takhan niche te pangkha nathake. Yate tu etia pangkha lagai dibole bi eneka ekta status pahunchise. Gari ship nohoile tu etia etu national highway te cholibo naparibo. Aru apuni khan jani thaka nisina etia manu khan ekta extreme level te tot etia moikhan dikhi thaka nisina extreme level te tai khan dukh pai ase. 15 days ekta time dibo koi kene resolution ahise. To etu laga opor te bi sir, etia last apuni khan decision tu ki hoise? Upcoming days te apuni khan laga step tu ki hobo? Ami khan aji resolution ekta resolve kora tu July 15 tak etu kora nai koile, eku hua nai koile, ami khan etu over tu 16 para tu ami khan ki kuribole mon ase, etu kuribo. To rasta block kuri kena ami khan etu gari birabole nadibo. Enika ekta resolution pass hoise. Aru last resolution deadline to Government of Nagaland 15 July, 16 July pora yate road blockage, economic blockage, eneka besi bhag activities hobo. Etu khan manu extreme level te pohonchile kore. Ekta jaga block kuribole kun laga bi mon nai, but etia tai khan helpless ase. Etu kotha tu state government bi hunibo lagibo, central te thaka transport minister hobi, dusra PWD minister, any concern department, etu hunibole time hoise. Apuni khan khali paper, paper, development, development koi kene thakise kole, manu khan tu moribole chari dia nisina laga ekta status te rakhi dile nohobo. Concern authority khan ki ki koribo, etu laga keneka status, 15 days time ase, 16 days, 16 days pohoncha pisote yate bi road blockage nisina step lobo koi kena aji Government of Nagaland ke sob ekta peacefully appeal kori ase. 15 days deadline, etu pisote 16 days pora ki hobo further Hornbill TV te moikhan telecast koribo. Morani Mokokchung kuntu Lifeline 207 National Highway ase, aru etu National Highway ekta pathetic condition te thaka pisote aji Changki logote aru besibhag neighboring villagers khan ahi kene ekta protest korise, aru conclusion te takhan ekta resolution kuntu banaise. Etu resolution tu ase 15 days laga deadline takhan dise council pora aru neighboring villagers khan pora Government of Nagaland ke etu ekta request korise aru tai khan logote ekta already deadline di kena ase, kuntu deadline te 15 July tak takhan etu ekta pathetic condition thaka pora at least playable condition hole bi kori dibole request kori ase. Aru jodi 15 pisote etu nohoi aru Government of Nagaland pora eku step noloi, tetia 16 pora public aru villagers khan National Highway 207 tu future te eku cholibole napara aru dusra gari berabole napara laga ekta block kori dibo koi kene ekta media ke etia janai ase. Aru etia moikhan present ase Changki Council Hall laga thik bahar te. Aji laga protest te besibhag neighboring villagers khan ahi kene sob laga opinion aji dise aru central te thaka sorkar ke aru Nagaland state government ke ektai request korise ki manu laga pathetic condition tu aji laga nohoi, 15 years upor te pohonchi kene ase. New Camp aru upor phale tu rasta maintenance hoi, but New Camp pora Lungthu tak kuntu area ase, etu area tu ekta pathetic condition te day by day worse condition hoi jai ase, jitu karne besibhag villagers, besibhag travelers dukh pai ase aru etu jaga laga economic development aru social development te bi ekta hang up hoi kene ase koi kene ekta khobor jani paise. Aru etu etia protest pisote after etu telecast hua pisote kiman din pisote etu step lobo aru government pora bi ki ekta bhal result anibo etu pisote janibo. Aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Changki.